Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan selamat datang ke YouTube channel saya dan menyertai Dr. Lee's Method English Grammar Level 1 program saya. Dan selamat menyertai cabaran 38 hari yang bermula pada 1 hari bulan Julai 2020. Program ini telah dijadikan sebuah buku. Dan mengapa cabaran 38 hari? Sebab buku ini mempunyai kandungannya 38 jenis grammar yang berlainan, tetapi harus dan perlu kamu tahu sebelum kamu boleh maju ke lain-lain bidang ataupun ke grammar tahap 2, 3, 4, 5 atau 6. Sebab 38 bab ini, grammar ini, kalau kita buat buku, contohnya tahap 2. Tahap 2 ke 38 bab ini akan kita lihat di tahap 2, 3, 4, 5, 6. Sebab apa? Sebab ia adalah paling penting dalam grammar. Jadi kalau kamu sampai ke tahap 6 sekalipun, katakan kamu sudah sampai tahap 6, kamu juga akan tengok 38 bab ini di tahap 6. Sebab apa? Sebab ini adalah kita cakap utama, bahagian utama grammar. Jadi yang ada perbezaan ialah tahap 2, 3, 4, 5, 6. Yang ke-38 bab ini akan muncul di tahap 2, 3, 4, 5, 6. Tetapi lebih susah, lebih mencabar. Tetapi ia pasti akan wujud di setiap tahap. Sebab 38 ini sangat penting. Ia akan muncul di setiap bab. Asal kamu tahu ke 38 bab ini, kamu boleh kata kamu sudah tahu semua. Walaupun tahap 6 kurang daripada 60 bab, 50 bab. Kurang daripada 50 bab. Artinya tahap 1 38 bab sampai ke tahap 6. Ini 38 bab akan naik ke tahap 2, 3, 4, 5, 6. Jadi jikalau tahap 1 tidak pandai, bagaimana boleh pandai tahap 2? Sebab soalan lebih mencabar, lebih susah. Sebab itu saya cadangkan, jikalau kamu benar-benar betul-betul ingin menguasai grammar, mulalah dari ini. 38 bab ini. Apabila sampai ke tahap 2, ke 38 bab ini timbul juga. Tetapi soalannya semakin mencabar, semakin susah. Okey? Tahap 2 mungkin 40 atau 42 bab sahaja. Tahap 3 sama juga. Sampai ke tahap 6 tidak lebih daripada 50 bab. Tetapi tahap 1 sudah ada 38. Sebab itu, kalau 38 ini kamu sudah menguasai, maka sampai ke tahap 2, 3, 4, 5, 6, kamu rasa semakin senang, bukan semakin susah. Sebab kamu memang sudah mempunyai asas yang kukuh. Okey? Hari ini kita ke bab ke-36, lesson 36, artinya tinggal 2 hari lagi. Yang menerima cabaran 38 hari ini sudah habis. Bagi saya mungkin banyak bab lagi. Bukan banyak bab, banyak video lagi. Sebab setiap bab 2, 3, 4, 5 video. Jadi ini video pertama. Bab ini agak luas. Mungkin 3 video atau 4 video baru habis. Okey? Hari ini kita belajar apa? Statements and questions. Bagaimana kita tukar dari ayat biasa ke soalan tanpa
menukar artinya. Oke? Ini video pertama. Number 1. You have broken the chair. Tengok you have. Kalau have di belakang orang, ia adalah ayat. Tetapi kalau have ini kita pindah ke perkataan pertama, di hadapan orang, ia menjadi soalan. Okay? So you have broken the chair. Have di belakang you, jadi dia adalah ayat. Apabila saya tukar tempat, have di depan, I di belakang, memang you menjadi I apabila bertanya soalan. Kalau tukar tempat, have di depan, maka ia adalah soalan. Have I broken the chair? They must eat in the canteen. Must di belakang orang, ayat. Must di depan orang, soalan. Must they eat in the canteen? Must di depan orang, soalan. Sama dengan would. Would di belakang orang, ayat. Would di depan orang, soalan. Tukar tempat, terus menjadi soalan. She would go home with her father. Soalan. Would she go home with her father? Tanda soal. He is playing in the playground. Sama. Is di belakang orang, ayat. Is di depan orang, soalan. Tukar tempat terus menjadi soalan. He is playing in the playground. Soalan, is he playing in the playground? Wahid has washed his shoes. Has di belakang orang, ayat. Has. Wahid washed his shoes. Tukar tempat. Has pindah ke depan di hadapan orang, soalan. Terus menjadi soalan. The gardener was watering his plants. Was di belakang orang, ayat. Was the gardener watering the plants? Tanda soal. Was pindah ke depan orang, tukar tempat. Was di depan, maka ia menjadi soalan. I shall visit my grandmother tomorrow. I menjadi will, menjadi you. Shall mesti tukar ke will. Mengapa? Sebab shall hanya digunakan untuk I dan we sahaja. Maka will you visit your grandmother tomorrow? Tanda soal. Will di depan orang, tanda soal. Shall di belakang orang, ya adalah ayat. Number 8. Number 8 kamu mesti rujuk kepada buku ini. Jadi jikalau kamu ada buku, sila ke halaman 122, 122. 122 sebenarnya adalah keterangan, nota. Dan sekarang saya sedang membincangkan ini, 122. Jadi kalau kamu tidak ada buku, tidak apa, saya akan baca. Number 8. Henry can carry those books. Can di belakang orang, ayat. Can Henry carry those books? Can di depan orang, ia menjadi tanda soal. You will switch off the fan. You menjadi I, will menjadi shall. Sebab shall digunakan untuk I dan we sahaja. Will di belakang orang, ayat. Shall di depan orang, soalan. Shall I switch off the fan? The students were reading in the library. Were di belakang orang, ayat. Were the students reading in the library? Were di depan orang, tanda soal. Rusman could ride that bicycle. Could di belakang orang, ayat. Could di depan orang, tanda soal. Could Rusman ride that bicycle? The children had gone to sleep. Had di belakang orang, ayat. Had pindah ke depan sekali, tanda soal. Had the children gone to sleep? The women are shopping in the mall. A di belakang orang, ayat biasa. A pindah ke depan sekali, soalan. Are the women shopping in the mall? The fishermen have caught a big fish. Have di belakang orang, ayat. Have di depan orang, tanda soal tukar tempat.
have the fisherman caught a big fish. You will all sit over here. Will menjadi shall, you menjadi we. Mengapa menjadi we? Sebab saya tulis all, kita semua, kamu semua. Tukar ke soalan kami semua. So, shall we all sit over here? Okay, shall di depan orang tanda soal. Will di belakang orang ayat biasa. I am going to watch a movie. And di belakang orang ayat biasa. And tukar ke you. Jadi, I menjadi you. M menjadi are. You are. Kalau you are, ayat are you soalan. Sekarang ni are you. Jadi, and di belakang orang ayat. Are di depan orang soalan. Are you going to watch a movie? Okay? So, saya sudah habis membincangkan 16 soalan exercise 1. So, video yang seterusnya exercise 2 satu video sahaja. Exercise 3 mungkin kita boleh buat 3 dan 4. 3, 4 satu video. Exercise 5 satu video juga, banyak. So itulah statements and questions. Ayat biasa tukar ke soalan. Boleh faham kan? So saya harap kamu suka video saya. Sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jangan lupa untuk add saya atau follow saya di Instagram #LearnWithDrLee. Dan post lah. Post pengalaman, progres dan perasaan kamu semasa mengikuti kursus ini, program ini. Dan username saya di Instagram Lisaim, itu nama saya, semua dalam huruf kecil. Dan di bawah video ini adalah description box. Sila masuk ke description box dan tengoklah butir-butir di dalam. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini, sila WhatsApp kepada saya. WhatsApp nama, alamat dan telefon number kamu. Okey, WhatsApp nama, alamat dan telefon number kamu. Dan WhatsApp kepada saya memang. Dan saya akan mencetak buku ini dan hantar ke rumah kamu melalui courier service. Dan mungkin kamu berasa ragu-ragu sama ada buku ini sesuai untuk kamu atau tidak. Sebab kebanyakan orang apabila melihat level 1, pasti mereka akan berfikir pasti sangat senang lah level 1. Okey, macam darjah 1, tingkatan 1, senang. Jadi sejauh mana senang atau mudah tahap 1 buku saya, program saya. Okey. Program saya tahap 1 ini. Ini semua. Jikalau ini semua kamu berasa senang atau mudah memahami dan sudah pandai sebelum saya mengajar, maka buku ini tidak sesuai. Sebab soalan ini semua disalin dari buku ini juga. Tetapi, jikalau waktu saya mengajar tadi, kamu mendapati bahawa ada banyak yang tidak tahu sebelum ini. Memang sekarang sudah tahu. Dan kamu ingin memajukan diri, ingin memperbaiki diri, ingin menguasai buku ini, tahap 1. Maka belilah buku ini. Okey, silalah WhatsApp kepada saya nama, alamat dan telefon number kamu. Dan saya akan hantar buku ke rumah kamu. Dan kamu sendiri boleh mulalah cabaran 38 hari. Okey? Dan melawatlah saya di YouTube channel. Anggaplah YouTube channel saya sebagai platform untuk kamu mengulang kaji atau mempelajari grammar.
Oke, kedua-duanya pun saya berasa gembira juga. Oke, terima kasih kerana menonton video saya. Sekian, terima kasih.